wami ndiyakoyika bani na uYehova ungamandla obomi bami yakuncancazeliswa ngubani na bathabenzi okungalungileyo bakusondela ngakum ukuza kudla inyama yami kwa abayimpi kum nabazintshaba zami baqhubeka bawo nokuba umkhosi ngandilize inhliziyo yami ayingezilika nokuba impaswe engandivikela ndingathemba no inye into endiyileyo kuYehova eyona ndiyakufuna ukuba ndihlale endlini kaYehova yonke imihla yokudla kwam ndize ndikhangele okuhle kukaYehova ndibuze nokubuza etempileni yakhe masindulele inkonzo rhamente nokujonga kwabantu asekhaya hymn 267 namakhulu mabini namashumi nathandathu anesixhenxe imini yeCawa ibuye yavela imini yomkhulu imini enkulu yenhlanganisela yabantu beNkosi Yesu ithembiso lokugqibela vuyani makholwa vuyani zingcwele bongani inkosi enkulu kofika ukufezwa kwendilo ziphele niphumle kwanani phezulu 267 Yeah.